L'île d'Elbe. La terre a refleuri sans songer au tombeau. Voici le jour où sur son frère rameau, la feuille reverdit sans songer à l'automne. Mais rois dans leur sépulcre ont cherché leur couronne. Avant eux dans le bois, la violette en mars a retrouvé sa fleur et ses parfums épars. Avez-vous respiré le printemps dans la brise, dans la nuit et dans l'air, dans le flot qui se brise? Avez-vous entendu, pour la première fois, les pleurs du rossignol, le cri de l'alouette? Avez-vous, le matin, quand la feuille est muette, entendu frissonner la source au fond des bois? Tout un empire est mort. Avez-vous, à sa place, vu germer dans les prés où son chemin s'efface, la marguerite d'or? Puis avez-vous jamais, quand un siècle fini se tait désormais, et que l'heure est passée, où tout un peuple gronde, vu bourdonner l'abeille à la place d'un monde? Avez-vous, dans son lit, vu dormir l'océan? Avez-vous vu la mer au golfe de Juan? La mer au sein d'azur qui palpite et qui rêve, quand l'arbre de Provence a parfumé sa grève, quand l'épervier d'Antibes a niché sur son bord, et que le floridé se tait et se rendort? Une mer comme un île en son golfe sillonne, comme un soc aiguisé, Pianosa, la Gorgone, et puis une autre encore, qui se cache aujourd'hui, mais dont l'écueil muet, quand son astre ralluit, retentira plus haut sur sa rive enivrée que Naples et que Gaète, Ischia ni Caprée. Avez-vous vu le golfe, à l'heure où le soleil allume vers l'Arnaud son phare de vermeil, du calice des fleurs, de l'anse du rivage, un murmure s'exhale, il glisse sur la plage. Un flot naît, puis s'efface, un autre naît encore, et l'abîme, après lui, s'éveille en son puits d'or. Et l'aigle, après l'abîme en son air éternel, a quitté son écueil et secoué son aile, comme une fleur marine éclose en son vallon, une voile a blanchi là-bas sur son sillon. Une voile, oui, c'est un navire, un corsaire à 3 mâts, qui vole et qui respire. Puis, au loin, un vaisseau le suit dans son sentier, comme après l'hirondelle arrive l'épervier. Votre nom, île d'Elbe, et votre port, la France. Que portez-vous? Un homme. Et quel est-il? Silence. Et votre pavillon? Tricolore. Adieu, va. Et l'abîme murmuré s'entr'ouvre déjà. L'hirondelle a trouvé son nid avant l'orage, le corsaire son port, et l'ancre son rivage. Que leur fait l'ouragan? Que fait au mal l'écueil? À l'homme, le malheur, quand il touche le seuil, et qu'ils ont supplié l'un sa voile obstinée, et Misène et Beaupré, l'autre sa destinée. Un homme, rien qu'un homme, au front chauve et pensif, ainsi qu'un naufragé qui sort de son esquif, est debout sur la plage. Ah, pour être si pâle, sur quel cap orageux et quelle mer fatale, sur quel aride bord, sans pilote et sans nom, a-t-il perdu son lest et brisé son timon? A-t-il dans l'équinoxe, et quand la nuit est noire, d'Aram ou de Calpé doublé le promontoire, ou quand le Capricorne insulte le Verseau, sur la mer paresseuse user son lourd vaisseau, ou bien vers Aboukir, oublier son étoile, ou près de Trafalgar, perdu sa grande voile? Il ne lui reste rien, hors son nom. Quel est-il? Puis son écho sur l'Elbe, et le Tage et le Nil, puis son petit chapeau, puis sa capote grise, et puis sa courte épée, et déjà sous la brise, l'abîme se soulève, et, rompant leurs bandeaux,
Mais un roi, on dit, c'est lui. Faites-moi mon tombeau. Et les tours ont redit, du haut de leurs murailles, oui, c'est lui. Le voici, faites vos funérailles. Et sans porte de bronze ont crié sur leurs gonds, et sans peuple tombé ont relevé leur front, et sans aigle d'airain ont volé comme une âme, de clocher en clocher, autour de Notre-Dame. C'est lui, c'est lui, c'est lui, grand Dieu, le voyez-vous, qu'il revient dans sa gloire et règne encore sur nous. Le voilà, sur ce cheval de guerre, oui, celui qui balaye après lui la poussière, oui, celui qui pâlit et sourit à la fois, sur ce chemin rapide où passent tous les rois. Rendons-lui sa couronne, et si l'autel est vide, sacrons-le de nos mains. Il sera notre guide et notre mur sentier. Faisons-le tout-puissant, qu'il nous donne son nom et prenne notre sang. Nous filerons pour lui le lin de sa victoire, et lui nous nourrira du festin de sa gloire. Oui, sire, reprenez votre empire insulté, si nous qui vous sacrons pour une éternité. Vous portez notre nom, régnez à notre place. Notre sceptre est brisé quand votre empire passe. Et vous, peuple et soldats, revêtez-vous d'airain. Soyez prêts à combattre avec moi dès demain.